Aro bwrwi kwtal wngkha. Bwrwi naithok nai mankha da. Khanta bwswk? 10 teka so. So 10 teka? Colour nasinai. Finally, tiko musugwi ang ready wng paikha, hinkhe nok chwng tongnai phuru thana nai tongo hinkhe tini hinkhe budbar, budbar khe chini yang bazar chole ble, hinkhe bazar thanai ama bai baksa, hinkhe bazar thana nai tongo, hinkhe borok to ready wngwi juice jugar paiwi nokha kha, hinkhe ang khe nokha yako, hinkhe vlog khai tongmani bagwi ang khe nokha maya wng tongkha, hinkhe borok ano ring tongkha, hinkhe tini hinkhe kurti chumkha ang, white colour kurti. Hinkhe ang jekunu jaga thang kurti se ani hamjago, best lover ani kurti, hinkhe ani favorite, hinkhe jekunu jaga thanani ang kurti se bisi ba use khaijago, hinkhe kurti to outfit ble, hinkhe jekunu jaga thanani hamjago kurti hinkhe. Haini bagwi simple look, ang kunu juga jaya, just lipstick sa phukha, hinkhe tei phuta kaisa thaka, eyeliner sa phukha. Hinkhe simple look no ang hamjago, hinkhe ang aswk makeup sekap rok bo khaina rwngya, hinkhe khaibo khaiya ang, haini bagwi just simple kaisa tongna muchugo, hambo hamjago ang simple, hinkhe ama borok ring tongkha ano, hinkhe ang nono bazar thangwi phunuknai, chini Manipur bazar do, hinkhe bazar thangkha hinkhe nono phunuknai. Hinkhe nai tongdi nrok ani vlog no paiya sak jora twi, hinkhe nrok bai bazar thangwi manglainai aswkno. Tabuk hinkhe thang tongo bazar o, hinkhe mo hinkhe ani sister. Tabuk hinkhe tubu kacha ani sister mo khe, hinkhe bobo kurti chum phaiyo, hinkhe omo hinkhe ama bwskang achukha, kwbangni tuk tuk bai se thanai. Nono bazar soikha hinkhe phunuknai do. Tuk tuk bwkha, tuk tuk gari, tuk tuk bwkha. Bazar o sopaijak. Tabuk khe mui kwbangma phai tongbaio bui. Manipur bazar. Tongdi norok ani video no paiya sak jora twi. Je mangsa phunuknai ang nono, je ang phunukmani se, hwnkhe borok tongkha ang to aswk video rok aswk chakmaya hwnkhe haini bagwi je phunukmani phunuknai ang nono. Yang khe bermang dukan. Bermang dukan. Yang khe jotto. Ama hwnkhe bermang pai tongo. Mama borokni dukano. Hwnkhe putla rok, battery rok phalnai, hwnkhe bel rok kwbangma chwla rokni manwi phalnai. Yang bo kwbangma. Hwnkhe tos dukan rok, hwnkhe bar muja phago. Naidi. Naithok naithok. Hwnkhe bag dukan. Hwnkhe mulai bwkhwlwi rok phago mo. Hwnkhe mui bwkhwlwi muja rok phago. Muduma rok mwswk rok. Hwnkhe green tea dukan manwi phago. Tabuk khai bazar ni bagwi ri painani phaijak dukano. Nai tongo, de naidi Manipur bazar. Uyang bo kaisa ongro tongo chini sai, siang khe thangjak o, oro nai pekha khe siang thangwi phunuknai. Manwi kwbangma manwi phunugwi tongo. Hwnkhe mono naisinaikha, mono nai tongo. Slip naithok naithok no. Mo, mo nanai. Mo colour naisinai. Omo khai chini Manipur bazar, naidi. Aro uyang side bo tongo, hwnkhe chwng siyang khe habwi liya, yang simi haka, hwnkhe iko simi manwi nagwi naipaikha hwnkhe thangsinai hwnkhe tongkha. Aswk teriya Manipur bazar, norok bo phaidi, waisajak berai nai phaidi Manipur bazar o. Aswk bai to bazar korjaya chini Manipur bazar, haiphung nai phaidi ple. Bazar kisa berai ni rano rinaya phung. Bazar o paiya onek din no. Rinai tongo, aro yango phaiye naiti rok. Finally, o kusum colour naiti no nanani nai tongkha, hwnkhe tabuk nanani nai tongo, dam salai tongo, hwnkhe bo tabuk rwnai nai tongdi. Finally nakha. Tabuk khai amani bagwi blouse nai tongo, nanani hwnkhe choice wngya kho, nailai tongo tokhung. Khanta bwswk? 110 teka. 110 teka pha ma. Khanta. Najanai. Tabuk hwnkhe khanta nanani hwnkhe sai tongo, mo khanta nang the khe thokjago, mo khanta hamjago, bini bagwi khanta nai tongo, khanta sai tongo. 20 টাকা, আসেনি তোমার দম। আছে তো, ওই তো 20 টাকা বেচতেছি আমিও। ওই। ওই তো 20 টাকা। ওই আমি এরা এখন দিচ্ছি, ওই যে আগে তো 30 টাকা বেচছি। আলু this, বেগুন this. 20 টাকা আলু, আরে করে, করে। Tabuk khai piyaj bai rosong kuphur nagwi tongo ama, omo khai aboi. Tabuk rosong saiwi tongo borok. Naidi. Tabuk hwnkhe ama mui pai pai rang rwi tongo. Yang khe borok ai khe se aro 9ta 10ta rok khe se borok bango, hwnkhe tabuk khe 2:17 baje tongkha, haini bagwi kisa borok kok. Oya khwna borok se bango. Aro mui pai tongbaio. Ama hwnkhe rang rwgwi nai tongo rang. Moka, moka. Nana naima se dam bisi hwnkhe ba, hwnkhe naliya. Hwnkhe achuni dogan, hwnkhe achu, hwnkhe ama khai. Borok khe duba nung bwle hwnkhe haini bagwi o duma nai tongo. Hwnkhe achu oro tana nai tongo. Hwnkhe ama. Tabuk khai nogo thana nai tongo. Ama borok swkang hinjak chwng logo. Nogo thangsinai tabuk khai. Manwi rok bo naipaikha, mui rok bo paipaijak. Hwnkhe amani naiti bo naipaikha, hwnkhe tabuk khai nogo thanai nai tongo. Hwnkhe bubui nopalis rok najaknai pho, hwnkhe se bo naipaikha, hwnkhe no thangsinai. Tabuk khai kuai chalaina nai tongo, kuai chalai janai pho. Kuai chanani hinwi jugalai tongo tabuk khai. Ani bagwi jugal. Kuai chanani. Aro bwrwi kwtal mangkha. Bwrwi naithok nai mangkha da. Ha? Ano kai rwnai bo. Nwng no swkang kai rwnai. Tabuk khe bazar thang phai nogo phirok tongo, hwnkhe gari kaliya, hwnkhe lama sampa ba, hwnkhe aswk chaliya ba, hwnkhe lama hinglai tongo, hwnkhe ani banokjwk bobo bag yak twi laijak, twi bag, hwnkhe lama go hwnkhe thang tongo, hwnkhe norok bai nogo soikha hwnkhe manglainai, hwnkhe taisingo bo se hati bag. Ang to hati bag yak twijak hwnkhe bo se video ma khaisio. Tabuk khe lama hinglai tongo chwng bwsaktam ama ani banokjwk ang khaiwi. Hwnkhe norok bai nogo thangwi manglai sinai do. Hwnkhe nogo sopaikha finally, hwnkhe twma twma paikha, hwnkhe norokno phunuknai, nai tongdi do, norokno twma twma pai tongkha bazar o, norokno phunuknai. Mungkhe khata bai kolom, mungkhe brother ni bagwi, Titesani bagwi, ngo suit tubumani hwnkhe mungkhe phenok, mungkhe duma, hwnkhe mungkhe dalok, mungkhe bakhor, mungkhe je norokno bazar o phunukjak, hwnkhe amani nighty, hwnkhe mungkhe ang kili bag ta paikha, mungkhe piyaj, mungkhe sikam khanta, kopi mwkhai, mwkhai bermang, mwkhai chundui, hwnkhe mungkhe mangso, mangso mwkhai, mungkhe alu. Aswkno tinini bazar. Norokno phunuk paikha tabuk hwnkhe bazar hati rok twma twma tubukha joto phunuk rwi paikha hwnkhe tabuk hwnkhe ang baire khe phaijak nok bisingo hwnkhe kisa kes kes borok tongo haini bagwi ang baire khe kisa phaikha. Hwnkhe tinini video no bahai wngkha norok comment khai sanani ta pokdi, hwnkhe like, subscribe khai rwdi, hwnkhe norok chajagwi tongkhai, hwnkhe aswkno wngnai tinini video. Norok bai next vlog o manglainai.